IFM News. IFM News. IFM News. Health Facts. Ayo John Kamen. Kinumpirmara na ti Provincial Health Office nga dandagiti na i-record a kaso ti hand, foot, and mouth disease dito Ilocos Norte. Sigun na ni Dr. Rickson na Balalio, ti Provincial Health Officer, umabuti na ti 38 bilang dagiti na i-record na lipod iti bulan ti Enero agpapan kadagitoy agundaway. Imbatad na consolidated dito bilang manipod iti nagdudumang mga ili ken na syudad. Inlawlawag na akadagupan kadagiti sintomas at ti dito sakit ket makita no da iti rashes iti ima saka ken aglawlaw ti bibig. Imbalakad na masapol ti panamagdaldalos tapno mariklikan dito sakit pakairamanan ti panangliklik nagigem kadagiti narurugit abanat. Of January 1 naging gana tatta aga 38 nga record tayo nga kaso ti foot and mouth disease. Kaya ito ang infected din na usually digiti lesions na, digiti rashes na yan nang makita ko si imada, saka, and dito yung ilaw-law sa iwan. Diyan yan yung iwan. Of course, cleanliness kasi viral dito eh. So, proper hand washing pa rin can avoid digitay panagigyan iti narurugyan nga bansa. Tiya pasit tiya panagasarita niya Dr. Rickson na Balalio, ti Provincial Health Officer dito Ilocos Norte. Is it alarming? Ano digiti areas nga affected by the foot and mouth disease, Idol Joanne? When nga rod Idol Bernard na salusod tayo, ngam dati bilang Idol Bernard, iti region ngamin 49 ti na i-record. Nga, 49 nga Ilocos Norte. When kit idinto ka dati record ti Provincial Health Office 38 isong icon consolidated at dati bilang no adino ba talaga digiti ayan digiti infected Idol Bernard dati duwa nga hospital tayo nga dadakkel diti syudad ti Bataken iti Lawaga City iso digiti na kumpirmaran talaga digiti dadto mga areas masapul pa ila nga confirmed Idol what do you mean unidentified areas digitoy kasano dangarod nga na i-report ket di mo naamuan no sa nga lugar ti apektado? When it's nga confusing that ti bilang Idol Bernard so nga manariman pa lang ti confirmation no talaga ba nga iti tinagapuanan na digiti infected ita Idol Bernard. Nagduwa pa lang dito na sigurado nga dati kaso tayo iti duwa nga city Idol Bernard. Duwa nga city Sulawag and Batak dito madadakamat. Kasi kadagupan may nga pa-hospitalan da so nga makonfirmaran Idol Bernard. So hospital digiti dadakkel nga hospital iso ti pakaalaan dati data. Ngem no ibagam no sa dino nga ili sanda pa nga maibaga. When saan pa Idol Bernard? Okay. Dapat maamuan tayo tapno masigod digiti nga saksakit Idol Joanne. When Idol Bernard ket amet pa kit ding alarming ngem deti panagatunan ket agtultuloy Idol Bernard. Ano tingarod nga may baga nga alarming to no umadon? Isong arad ket deti kaso tayo pa iti dengue ket umadado medlat tayo. Ketwan anang arad ti pang mitigate mo dengue tatakit kasla no di mo nga maipalagip nga kang kanayan kaditi kakailyan tayo baliwala kadakwada deta nga sakit di ngamen? When Idol. Ano to ti baga adamot ospital no kunada ka siya di ngamen? Ket di da amo nga tirisgo ti agka-dengue akat data platelet mo, di ba? Apay ket nga sawen na salon at kadita daram amon bang asay ketang kamo nga regular nga agpapa-check up di ngamen amon ba nga ada available nga dara yan ta ospital nga pagturungam no kas pagarigan kadeta nga blood type mo yun di kita nga factors ti dapat ipalagip te kadakwada kadagiti kakailyan tayo nga sana nga asi-asi kaskarina ti mga hospital tata ado nga masapol nga naisagana tapno agbiag kanto pa lang pasilpot biag mo di amen? Okay lakat dapat mailawlawag na kuman ani apo Dr. Rickson Balalio no sa dino nagapuanan digito yan lang nga dati duwa nga syudad Lawag and Batak anang nga ilili pa digiti nagapuan ti foot and mouth disease Idol Joanne. Okay anymore?
Iti palang tiya damag iti Provincial Health Office, kadwa iti 99.5 Bars Milawag, Idol John, Gitting Tatak. IFM News. Alright. IFM News. Maraming salamat, Idol Joan.